Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi para masyayikh, para habaib, wabil khusus ilal habibina Habib Salim Al-Khirit, bân tor jhughâ Al-Habib Muhammad Al-Jufri, bân sè bâdhân kaulâ amolja'aghin para ru'asa li Thariqah An-Naqsabandiyah sè hadir bân jhughân ikut menyelenggarakan atas bâdâna ponapa sè ampon kadhâddhi è malem samangkèn. Bân jhughân sadhâjâna segenap jajaran kepemerentahan Kecamatan Nonggunong sè hadir è dhâlem tempat ka'dinto sè bâdhân kaulâ amolja'aghin. Bân jhughân dâ' ka para anggota Ansor sè bâdhân kaulâ amolja'aghin. Bân jhughân para anggota Banser yang masya Allah, alhamdulillah, anggota Banser ka'dinto selama ini dâri ghellâ' ka'dinto ampon menjaga kita dengan secara aman sehingga kita ka'dinto merasa nyaman dan tentram. Maka sè terakhir, sè bâdhân kaulâ amolja'aghin, panjhennengngan sadhâjâna sè ikut berpartisipasi è dhâlem pembangunan gedung belajar, dhân kaulâ nyebbhut gedung belajar èparèngè asma sareng Sayyidil Walid Syaikhina Thaifur Ali Wafa, èparèngè asma Diyaus Sadat. Èngghi ka'dinto tafa'ulan dâ' ka Pondhuk As-Sadat, karna ponapa nyamana èngghi ka'dinto cabang dâri Pondhuk As-Sadat. Bân jhughân dâ' ka para hadirin bân hadirat sè rabu è malem samangkèn. Sebelum maso' dâ' ka inti, sebelum maso' dâ' ka inti pangajiân, dhân kaulâ ingin memberikan hadiah, dhân kaulâ ngarang beberapa hadiah ebbet ghâbây Pondhuk Diyaus Sadat sè èngghi sakonè', tapè samoghâna èngghi ponapa nyamana menjadi penghias bân jhughân menjadi doa atas pondhuk, salah, bânnè pondhuk, bangunan belajar. Bangunan belajar Diyaus Sadat sè ka'dimma samangkèn ketuana yang sedang menjabat Kiyaè Jamhuri. Dhâddhi dhân kaulâ ngarang syi'iran, Bismillahirrahmanirrahim. Antas sadadu wa hal fil kauni min sadadi siwaka ya ma'hadan yarjuhu tullabu. Inusytuhir bil fata dzi qasidin bil ula, fa ajiban lahu talibuna yu'jabu. Bunyanu izzin lahu min rabbihi madadun, mubarakun fadluhu yu'tihi wahhabu. Adamakallah, adamakallahu ya ahla ma'ahidina, wa dumta yakhruju dauman minka ahbabu. Khutahu mustalzimun lid-dini yastau'ibu, rabbahu naslu Ali Wafa madal abadi. Wallahu a'lam. Saka'dinto saos èngghi karangan syi'iran dâri bhâdhân kaulâ untuk Pondhuk Diyaus Sadat. Bapak, Ibu, hadirin, hadirat, ikhwan bân akhwat sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. È malem samangkèn akadhiyâ sè ampon panjhennengngan saksè'èn sadhâjâ, bahwasanya ka'dinto terciptanya gedung belajar Diyaus Sadat ka'dinto bukan cuman karna karebbhâ sèttong orèng, bânnè karebbhâ duwâ' orèng, bukan karebbhâ tello' orèng, bânnè karebbhâ orèng 50 orèng, bânnè karebbhâ orèng 100 orèng, bânnè karebbhâ orèng 200 orèng, malaèngkan ka'dinto kakarep, kapastèyan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dân kaulâ aniyat, panjhennengngan aniyat, manabi Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' ngidinin, maka sadhâjâna ka'dinto ta' kèra bâdâ kapastèyan. Maka ka'dinto ampon pastè bahwasanya setidaknya ka'dinto ampon ollè idin dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor bi-lebbi ka'dinto ampon èatorraghi dâ' ka Sayyidil Walid. Ke depannya, insyaallah sadhâjâ ponapa nyamana peraturan sè bâdâ neng è Gedung Belajar Dhiyaus Sadat ka'dinto, insyaallah akan terus dipantau oleh guru kita bersama, beliau Kiai Haji Thoifur Ali Wafa. Karena setiap ponapa sè bâdâ terjadi neng è Pondok Dhiyaus Sadat, ketika para ru'asa, ketika para asatidz ka'dinto arembhâk, ketika para asatidz ka'dinto amusawarah, ketika para asatidz amusawara pas èlaporraghi dâ' bhâdhân kaulâ, èngghi dân kaulâ aparèng onèng dâ' ka orèng seppo. Bân tor kadhâng para asatidz bân para ru'asa ka'dinto langsung mator dâ' ka Sayyidil Walid. Dhâddhi sadhâjâna ponapa sè berjalan neng è pondhuk ka'è, neng è pondhuk, gedung belajar ka'dinto, sadhâjâna ka'dinto ampon èkaonèngè ponapa sè bâdâ neng è gedung belajar ka'dinto. Bahkan dhâbuna Sayyidil Walid ka'dinto èpakon dhuliyân ollè ka'dinto bukan hanya merupakan bangunan, akan tetapi ampon la ajhâlân sè ka'dimma neng è dâlem bâdâ orèng ngajhâr èlmo. Dân kaulâ, Bapa' Ibu, ponapa nètèbhâ? Sè partama, nètèbhâ dâ' ka panjhennengngan, ngèrèng tètèppaghi jhâ' coma pèkkèrè pottrana panjhennengngan, akan tetapi sè partama panjhennengngan jhughân harus, panjhennengngan sè partama jhughân harus ponapa nyamana mèkkèrè dâ' ka para asatidz sè ngajhâr neng è Dhiyaus Sadat. Mèkkèrè artèna kadhi ponapa? Mèkkèrè èngghi sadhâjâna. Mèkkèrè asatidz sè ngajhâr dâri pottra-pottra panjhennengngan, ka'dinto ponapa èparèngè parhatèyan sè lebbi. Artèna ponapa? Ka'dinto ghuru sè ngajhâr dâri pottra-pottri panjhennengngan sadhâjâ. Ghuru ka'dinto sè ngaonèngè, sè ngajhârin dâ' ka pottra-pottri panjhennengngan sadhâjâ, èngghi panèka ngajhârin èlmo. Ghuru-ghuru sè bâdâ neng Dhiyaus Sadat ka'dinto panjhennengngan kèng ta' onèng, ta' bisa ngatèla', ta' bisa ngabâs kalabân mata dhahir, akan tetapi kalabân mata batin, ka'dinto ghânjhârânna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka'dinto ghânjhârânna sanget èpabânnya'. Èdhâbuwâghi, "Man 'allama ayatan min kitabillah, wa man 'allama baban minal ilmi, anmallahu ajrahu ila yaumil qiyamah." Sapa-sapa orèng, sapa'a bhâi orèng jiyâ sè ngajhârin dâ' ka ana'na bâ'na, ngajhârin dâ' ka orèng laèn, nerrangngaghi dâ' ka orèng laèn sèttong ayat dâri Al-Qur'an, atabâ orèng ghellâ' nerrangngaghi sèttong ebbâb neng è dâlem èlmo, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika orèng jârèya sèdhâ, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ghânjhârânna tettep terros èpatombu sampè' yaumil qiyamah. Ghânjhârân orèng sè ngajhârin ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tettep èpatombu. Ketika ana' panjhennengngan ka'dinto ampon rajâ sakonè', sè asalla panjhennengngan pottra ka'dinto ta' ngaonèngè duwâna bhâjâng, ta' ngaonèngè niyaddhâ bhâjâng, kadhi ponapa carana aodu', maka sadhâjâna ketika ana' ka'dinto ampon ngaonèngè, panjhennengngan ru-ghuru sè bâdâ neng è ka'dinto ngaollè ghânjhârânna dâri ponapa sè ampon èajhârraghi dâ' ka pottra-pottri panjhennengngan. Mèlana, ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Khiyaru ummati ulama'uha." Ghus-bhâghussâ tang ommat jârèya bâgiyân ulama-ulama'an. Bâgiyân orèng sè, pasèra sè ènyama'aghi ulama? Al-ulama alladzi warrasa minan nabiyyi ilman. Al-ulama warasatul anbiya. Ka'dinto dhâbuna sahabat, "Al-ulama warasatul anbiya." Sè awarisaghi para nabi. Karna sobung bhârâng sè tettep neng è dhunnya, sè bisa aros-terros tettep-tettep, èngghi panèka kecuali èlmo sè ètoronnaghi dhâri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampè' dâ' ka arè samangkèn. Omorra orèng ka'dinto ta' ètemmo, Pa'. Bâdâ sè 40 taon, bâdâ sè 50 taon, bâdâ sè 60 taon. Ketika ampon orèng soghi, soghina orèng, ka'dinto aomor 50 taon, ghellâ'. Maka matè orèng ghellâ', maka ponapa, èdhingghâl ta' èdhingghâl compo'na? Èdhingghâl. Sè nempatè compo'na pasèra? Pottrana. Kèra-kèra compo' ka'dinto bhâkal aomor saponapa taon? Kan ta' kèra sampè' ros-terrosan. Akan tetapi, manabi panjhennengngan manyabâ' pottra dâ' ka ma'had, dâ' ka pondhuk, dâ' ka orèng sè bisa ngajhârin aghâma dâ' ka pottra-pottrè panjhennengngan, panjhennengngan sèdhâ, panjhennengngan sèdhâ, ghuru sè ngajhârin ka'dinto sèdhâ, èlang ponapa ta' èlang èlmona? Ta' èlang. Karna tojjhuwân penciptaan manossa ka'dinto coma sèttong, hanya aibâdâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, bân èlmo ka'dinto puncaknya ibadah. Bahkan èterrossaghi dhâri hadis sè ghi' bhuru, "Inna khiyara ummati ulama'uha wa khairu ulama'iha ruhama'uha." Dhâbuna Kanjeng Nabi èterrossaghi dhâri sè ponapa ghi' bhuru, dhâri hadis sè ghi' bhuru, "Saongghuna ghus-bhâghussa tang ommat ajiyâ ulama, orèng sè ngartè dâ' ka aghâma, orèng sè ngaonèngè dâ' ka aghâma." Sapa ghus-bhâghussa ulama ka'dinto? Èngghi panèka ghus-bhâghussa ulama, èngghi panèka ruhama'uha. Orèng sè bellas dâ' ka orèng laèn. Orèng sè bellas, ulama sè bellas dâ' ka morèd. Ulama sè bellas dâ' ka pottra sareng pottrè panjhennengngan. Bapa', Ibu, manabi bâdâ ustad, manabi bâdâ sè ngajhâr neng è dhiyâ ustadzat, ka'dinto bi' panjhennengngan èkatèla', èabâs sè ngajhâr ka'dinto aghighir dâ' ka pottra-pottrè panjhennengngan, hanya karna kabhutowan pottra-pottrè panjhennengngan, ka'dinto ta' bisa ènyama'aghi orèng sè jahat. Ka'dinto ta' bisa ènyama'aghi orèng sè jahat, karna akadhi dhân kaulâ sè ampon èsampayaghi bâri', bahwasanya orèng towa ka'dinto bâdâ duwâ', bâdâ orèng towa ka'dinto sè nèser, bâdâ orèng towa sè èman. Manabi orèng towa sè nèser ngatèla' ponapa ngabâs ana' èpokol, èghighiri sareng ghuru, maka ghuruna sè èghighirin bi' panjhennengngan. Akan tetapi, manabi panjhennengngan èman ka ana', Pa', èman ka pottra-pottrè, ka'dinto sesuatu serius. Karana dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La tantaqidunna ural Islam urwatan urwah, wa awwaluhunna naqdan al-hukmu." Ka'dinto bhuto panjhennengngan memberikan pottra sareng pottrè panjhennengngan asas èlmo, pondasi èlmo. Aponapa? Karna dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Islam rèya bhâkal leppas. Talè-talèna bhâkal èlang. Ponapa sè dhâddhi bâdâ neng è dhâlemma al-Islam? Ponapa sè partama ka'dinto leppas? Ponapa sè partama ka'dinto èlang? Èngghi panèka hokom, adil. Tadâ' orèng kaadilan. Ponapa sabâbbhâ ta' adil? Èngghi panèka dhâri panjhennengngan, misalla sabellumma, ponapa, sabellumma panjhennengngan ghâdhuwân lahir pottra-pottrè panjhennengngan ta' biyasa aghâbây, ta' biyasa adhâ'âr dhâ'ârân sè halal, misalla, na'udzubillah min dzalik. Maka dhâ'ârân sè ta' halal ka'dinto mengakibatkan dâ' ka pottra-pottrè panjhennengngan, mengakibatkan dâ' ka pottra-pottrè panjhennengngan ponapa sè pernah èdhâ'âr bi' panjhennengngan. Saèngghâna generasi sè samangkèn ka'dinto ampon bânnya' sè ta' adil, hokom ampon tadâ'. Wa akhiruhunna as-shalah. Bân akhèrra ponapa sè pegghâ' neng è dhâlem tali Islam, ka'dinto as-shalah, ka'dinto abhâjâng, ka'dinto jhâ' sampè' paèlang sè anyamana abhâjâng. Maka èterrossaghi dhâri hadis Nabi Muhammad sè partama ghellâ', "Wa khairu ulama'iha ruhama'iha, ala wa innallaha ta'ala, ala wa innallaha ta'ala," pola-pola saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "yaghfiru lil alimi arba'ina dzamban qabla an yaghfira lil jahili dzamban wahida." Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapa' Ibu, manabi pottra sareng potri panjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng alèm, manabi pottra panjhennengngan ka'dinto, pottra-potri panjhennengngan ka'dinto ngaonèngè aghâma, ngaonèngè syarè'atta Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi orèng alèm, maka sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika pottra-potri panjhennengngan ghâdhuwân dhusa, pas aistighfar dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dhusana 40 sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto èhapus karna alasan pottra sareng pottrina panjhennengngan ka'dinto orèng alèm. Sedangkan orèng budhu ka'dinto coma sèttong, sè la tekka'a sèttong ka'dinto èsapora lastarèna Allah nyapora dâ' ka kabulâna sè alèm. Mangkana orèng alèm nèka ngala' embu. Ngala' nyaman, ngala' karebbhâ dhibi'. Bâ' ngala' karebbhâ dhibi'. Pernah ètanya'aghi sareng sèttong masyayikh neng è Mekkasân, "Kèyaè, ponapa arè sè palèng saè manabi sèdhâ?" "Jum'at, Cong," dhâbuna. "Mè' kèyaè ka'dissa' sèdhâ arè Sennèn?" "Mon kèyaè, iyâ la terserra matè bilâ bhâi, pagghun èambâ' bi' malaèkat," saka'dinto ca'èpon. Ollè ta' patè teggang, ghi' aghâjâ' sakonè'. Dhâddhi, panjhennengngan pottra ka'dinto ketika la ampon dhâddhi orèng sè alèm, èkaradduwin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka panjhennengngan ponapa akadhi hadis sè èsampèyaghi ghellâ' bahwa èsapora spesial dhâddhi mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ala wa inna al-alimar rahim, ala wa innal alimar rahim yaji'u yaumal qiyamati fa inna nurahu yadhi'u. Yamshi fihi ma bainal masyriqi wal maghrib. Yadhi'u kama yadhi'ul al-kaukabud durri. Èterrossaghi dhâbuna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lebbi dhâri orèng alèm sè biyasa, èngghi panèka orèng alèm sè rahim, orèng alèm sè endâ' arabât, orèng alèm sè mursyid, orèng alèm sè ketika lesso èjâ-kajâ sareng orèng alèm, orèng alèm sè ketika lesso ka'dinto pagghun entar, orèng alèm sè ketika lesso pagghun sabbhâr atèna, orèng alèm sè ka'dimma ketika peggel ta' ètampa'aghi peggella, orèng alèm sè ka'dimma ponapa? Orèng alèm sè ka'dimma ngaonèngè panjhennengngan dhusa, tapè sareng orèng alèm ka'dissa' panjhennengngan manabi ètegghur, misalla panjhennengngan dhuka, bâji', maka sareng orèng alèm ka'dinto panjhennengngan èdu'aaghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâna atobât dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng alèm sè kadhi ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè rejekkè ghu'-lagghu' neng è arè akhèrat, ghu'-lagghu' neng è arè akhèrat, ka'dinto nyonar, ennorra ka'dinto nyonar. Ennorra ka'dinto nyonar antara masyrik wal maghrib, antara bârâ' bân tèmor ka'dinto sonarra orèng alèm, sonarra orèng-orèng sè alèm sè karaddhu dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhân kaulâ nyampèyaghi ka'dinto ustad kèng panjhennengngan ta' ngaonèngè dârâjhâddhâ mongghu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ bânnè ngoca' panjhennengngan ta' yakin, bhunten. Orèng podhâi ka'dinto ahlullah, ahlu la ilaha illallah. Èstona, dhân kaulâ ketika dâpa' ka podhâi, dhân kaulâ mèkkèr, "Dhu, mon ta' kèng polana rohimma, mon ta' kèng polana bellessa orèng podhâi, sèngko' ta' kèra bâdâ iyâ bi' orèng podhâi." Karna ponapa? Karna bânnè dhân kaulâ, bânnè dhân kaulâ sè wajib èkapakadhi ponapa, ka'dinto sadhâjâna dhâri panjhennengngan, dhâri panjhennengngan kadhi ponapa panjhennengngan paratèn ketika bâdâ para masyayikh. Kadhi ponapa panjhennengngan paratèn dâ' ka aghâma? Kadhi ponapa panjhennengngan paratèn dâ' ka adidik ana'? Panjhennengngan kadhi ponapa aihtiram dâ' ka para ghuru? Manabi dhân kaulâ bânnè ghuruna ponapa alumni As-Sadat kabânnya'an, karna dhân kaulâ ta' pernah ngajhâr. Ka'dinto alumni As-Sadat ka'dinto sadhâjâna santrèna Walidi Syaikhina Thoifur Ali Wafa, maka sepantasnya dhân kaulâ ta' bisa mendapat ponapa sè èparèngè sareng panjhennengngan, karna panjhennengngan ka'dinto bânnè dhân kaulâ sè spesial, ka'dinto panjhennengngan sè khususul khusus. Panjhennengngan sè khos, panjhennengngan sè tertentu, panjhennengngan sè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbitong sèttong qaryah, èbitong dhâbuna sè hadis Nabi Muhammad sè malem ka'dissa', bahwasanya ghus-bhâghussa orèng èsandhingnga Allah Subhanahu wa Ta'ala sèttong majlis, sèttong qaryah, sèttong dhisa, sè è dimma sèttong dhisa jiyâ èpojhi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpojhi karna ponapa? Karna akhlakka ahli dhisa jiyâ akhlakka bhâghus. Dhân kaulâ serrèng nemmonè ulama dâri Messer, ulama dâri Yaman, ulama dâri Mekka, ulama dâri ka'dimma. Ketika atemmo sareng orèng Madhurâ, ketika mèyos dâ' Songennep, ketika orèng podhâi ka'dinto sè ngalayanè, maka ulama ghellâ' atanya, "Arèya santrè dimma'an?" Èpojhi terros sareng ma-ulama. Ta' pernah ta' ngèdhing èpojhina orèng-orèng sè ponapa akhlakka bhâghus akadhi sè bâdâ neng è podhâi ka'dinto. Maka panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ta' ngaonèngè ponapa kadar dâ' ka para ghuru sè ngajhâri ka'dinto. Tapè dhân kaulâ ngaonèngè panjhennengngan ghâdhuwân atè yakin. Karna dhân kaulâ akadhi sè èsampayaghi ghellâ' bahwasanya orèng podhâi ka'dinto ponapa nyamana ahlullah. Èngghi akadhi sè èdhâbuwaghi sareng kètab Tauhid, bahwa orèng Islam, orèng mukmin, ka'dinto dhâddhi molja dârâjhâddhâ èsandhingnga Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna orèng mukmin ka'dinto bisa iman dâ' ka sesuatu, sè sesuatu ka'dinto mata ta' bisa ngatèla'. Ta' bisa nangalè dhibi', akan tatapè mata atè èangghuy ngoca' kalabân syahadah è dâlem atè, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Asaksè bahwasanya sobung Pangèran, atauhid, matadâ' Pangèran sè laèn, al-ma'budu bihaqqin illallah, matadâ' Pangèran sè bisa èsembhâ, sè patot onto' èsembhâ kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhân kaulâ ta' bisa males ponapa sè èparèngè sareng panjhennengngan sadhâjâ, dâri tana, dâri bangunan, sadhâjâna. Sadhâjâna dhân kaulâ ta' bisa males, maka samoghâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto sè males sadhâjâna. Èdhâbuwaghi sareng ulama, "La tas'alanna bani Adama hajatan, was'alil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu, wan nasu hina yus'alu yaghdabu." La tas'alanna bani Adama hajatan. Jhâ' pernah bâ'en a'iktimad, jhâ' pernah bâ'en jiyâ aponapa nyamana, amènta terros dâ' ka Bani Adam, dâ' ka sèttong hajhât sè èkaandi' bi' bâ'en. Salil ladzi abwabuhu la tuhjabu. Mènta'a bâ'en dâ' ka sè labâng maghfironna, labâng parmènta'anna, labâng pambherri'ânna ta' pernah ètotop sareng zat jiyâ sè ghellâ'. Èdhâbuwaghi polè, "Wasalil ladzi abwabuhu la tuhjabu, wallahu yaghdabu in tarakta su'alahu." Allah ka'dinto bhendhu manabi panjhennengngan ta' mènta dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wan nasu hina yus'alu yaghdabu." Manabi manossa tabhâligghâ. Manabi panjhennengngan mènta, yaghdabu, dhâddhi bellis. Dhâddhi ponapa nyamana? Èngghi dhâddhi bellis, dhâddhi bâji'. Èngghi manabi mèntana sakalèyan. Manabi du kalè. Panjhennengngan ngoca', "Engko' ta' andi' roko'," èberri' roko'. "Engko' ta' andi' roko' polè," èberri' polè roko'. Katello kalèna, bâ'ân mè' ta' andi' roko' malolo. Dân kaulâ andi' kanca lambâ' dhimèn neng è pondhuk. Ngoca' ka dân kaulâ, ngampong-ngampong roko' malolo. "Ra, kaulâ jhâ' sèngana andi' pèssè, ta' kèra ngampong ka sampèyan, Ra." Bi' kaulâ ngoca', "Bilâ sampèyan andi' pèssè?" Jhâ' mènta malolo, pagi, dhuhur, asar, mènta malolo. Dhâddhi manabi manossa, panjhennengngan èpèntaè, sajân èpèntaè, sajân èbhutoè, sajân èponapa'a bhâi, maka manossa ka'dinto, seiring ka'dinto, manossa ka'dinto tettep peggel. Karena manossa ka'dinto, khuliqal insanu dha'ifa, dha'if, ta' bisa. Manossa ka'dinto bâdâ bâktona senneng, bâdâ bâktona nangès, bâdâ bâktona seddhi, bâdâ bâktona adusa, bâdâ bâktona istighfar, bâdâ bâktona istijabah, èistijabah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana dhâbuna Imam Syafi'i, "Ya man yara ma fid dhamiri wa yasma'u, antal mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u. Ya man yurajja li syada'idi kulliha, ya man ilaihil mushtaka wal mafza'u, ya man khazainu rizqihi fi qawli kun, umnun fa inna indaka ajma'u." Ya man, ya man apa ghi' pertama? Ya man yara ma fid dhamiri wa yasma'u. He Zat sè bisa ngatèla', sè bisa ngabâs, sè bisa ngoladhin, wa yasma'u bân bisa mèrengngèn. Ya man yara ma fid dhamiri wa yasma'u. Dhu Zat sè bisa ngoladhin, sè bisa mèrengngèn ponapa sè bâdâ neng dâlem atè. Antal mu'addu li kulli ma yatawaqqa'u. Ajunan, ya Rabb, ajunan sè èsèyapaghina sareng abdhina ketika abdhina jâgâ pagi. Ajunan sè èsèyapaghina, ya Rabb, ketika abdhina jâgâ sèyang. Ajunan, ya Rabb, ajunan sè èsèyapaghina, ya Rabb, ketika abdhina jâgâ sore. Ajunan sè èsèyapaghina, ya Rabb, ketika abdhina jâgâ malem. Sadhâjâna ka'dinto ata'alluk kalabân ajunan, ya Rabb. Ya man yurajja lisyada'idi kulliha. Dhu Zat sè bisa èarep lisyada'idi kulliha, terhadap sesuatu ponapa'a bhâi sè nyakè'è ka dâlem atè, sè ngalessoè dâ' ka dâlem atè, sè ngalessoè dâ' ka bhâdhân, sè ngalessoè dâ' ka ponapa'a bhâi. Ad'uka Rabbi kama amarta tadarruan. Fa idza raditta fa ayyu babin aqra'u. Ad'uka Rabbi kama amarta tadarruan. Ya Rabb, abdhina ampon adu'a ka ajunan kama amarta tadarruan, akadhi ajunan marènta ka abdhina tadarruan kalabân tadarru. Fa idza raditta fa ayyu babin aqra'u. Manabi ètola' sareng ajunan, ya Rabb, abdhina nokthok kalabân ka'dimma polè. Manabi du'a dhâri abdhina ka'dinto, orèng sè fakir, orèng sè ta' andi' pan-ponapan, mènta ka Zat sè palèng soghi, mènta Zat dâ' ka sè palèng tèngghi, pas ètotop sareng ajunan labâng ka'dinto, abdhina nokthok kalabân ka'dimma polè, ya Rabb. Maka dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Lau adznabta ya 'abdi 'ananas sama', lau balaghat dzunubuka 'ananas sama', fastaghfartani ghafartu laka." Dhu tang kabulâ, jhâ' sèngana bâ'ân, jhâ' sèngana bâ'ân kabbhi rèya adusa ka Sèngko'. Bâ'ân kabbhi rèya adusa ka Sèngko' bân dusana bâ'ân jiyâ dhâri bhumè èbitong, èsoson dhâri bhumè dusa ka'dinto sampè' dâpa' dâ' ka parmoka'an langngè'. Fastaghfartani, maka bâ'ân asapora ka Sèngko', ghafartu laka. Nyapora engko' dusa apa'a bhâi sè bâdâ neng è bâ'ân. Akadhi sè ampon carèta'aghi bâri', bâdâ orèng 99, matè'è orèng 99, èngghi matè'è orèng 99, èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika bâdâ pertanyaan, "Kadhi ponapa mè' bisa èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jhâ' ka'dinto haqqul adami, jhâ' ka'dinto haqqul adami, orèng laèn sè ngarassa sakè'." Masa' ketika ghu'-lagghu' neng è arè mahsyar, ketika neng è mizan, orèng laèn ka'dinto ta' nuntut, ta' nuntut ponapa sè èkalako sareng bhâjingan sè sèttong ka'dinto. Bâdâ orèng, Pa', sèttong matè'è 99 orèng. Akhèrra èpagenna' 100, sèdhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, san la sèdhâ èpakon tèngghu dâ' ka malaèkat, "Hè malaèkat, tèngghu, orèng ghellâ' sè matè jiyâ semma'an dâ' ka pènto tobât, dâ' ka masjid, apa ghi' jhâu dâri masjid?" Sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ketika malaèkat lèbât, maka mayyit ka'dinto, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala makon dâ' ka tana, èpakon pasemma' dâ' ka masjid, èpakon semma' dâ' ka pènto tobât. Saèngghâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ètarèma tobâddhâ. Lah, samangkèn sè bâdâ sèttong partanya'an. Manabi orèng ka'dinto ètarèma tobâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, kadhi ponapa sakè' atèna orèng 99 otabâ 100 ghellâ'? Kadhi ponapa sakè' atèna jhâ' ghâdhuwânna hak kèya neng è ajunna Allah Subhanahu wa Ta'ala? Maka bâdâ èterrossaghi polè è dâlem riwayat sè bâbâ'ân ka'dinto bahwasanya bâdâ duwâ' orèng è ajunna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sèttongnga orèng ka'dinto bânnya' sala dâ' ka orèng sè A ka'dinto bânnya' salana ka sè B. Bânnya' salana sampè' sè B ka'dinto ta' nyapora. Karna aponapa? Karna sè A ka'dinto di antaranya ponapa? Matè'èn pottrana. Maka è ajunna Allah Subhanahu wa Ta'ala mator sè B, "Ya Allah, sè A ka'dinto andi' dhusa rajâ ka abdhina, ya Allah. Pamaso'aghi dâ' ka naraka." "Oh iyâ," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Iyâ, pamaso' bi' sèngko' ka naraka. Bâ'ân arèya maso'a ka sowarghâ?" "Èngghi, ya Allah. Tapè bâ'ân ghi' andi' dhusa, duwâ' tello' dhusa. Bâ'ân harus entar ka naraka kèya kadâ'?" Maka orèng ghellâ' sè B ka'dinto ngoca' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ta' langkong sapora'aghi dhusana abdhina, ya Rabb." "Oh, bâ'ân terro èsapora'a dhusana. Èngghi abdhina terro maso' dâ' ka sowarghâ, ya Rabb." "Mon bâ'ân terro maso'a ka sowarghâ, bisa bâ'ân langsung maso' sowarghâ dengan sèttong sarat, orèng sè A ghellâ' jiyâ ghibâ ka sowarghâ." Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sadhâjâna rencanana Allah ka'dinto ta' osa bitong. Rencanana Allah ka'dinto ta' osa rembhâghin. Ta' bisa èrembhâghin rencana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto acipta'aghin takdir-takdir sè ampon ècipta'aghi dâ' ka para manossa, panjhennengngan tinggal ajhâlannaghi. Fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Manabi panjhennengngan la ampon azem dâ' ka sèttong parkara, panjhennengngan ghâdhuwân ponapa nyamana keyakinan untuk bisa melakukan hal ka'dinto, akan tetapi è dâlem pèkkèranna panjhennengngan ghi' bâdâ rintangan-rintangan, ampon leppas. Fatawakkal 'alallah. Ketika panjhennengngan ka'dinto mempunyai bhârâng-bhârâng sè ponapa panjhennengngan ghi' ta' bisa untuk melihatnya, maka panjhennengngan ampon fatawakkal 'alallah. Maka ponapa nyamana, orèng sè ajhâr neng è ka'dinto, Bapa' Ibu panjhennengngan, sadhâjâna ka'dinto, dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onèng panjhennengngan pasèra sè palèng agung, sè palèng berhak, sè palèng ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika adu'a? Pasèra? Salaènna ambiya', mon ambiya' berrâ' ghâllu. Salaèn ambiya' pasèra? Mon ambiya' bânnè bitongan kana', ma'sumin. Salaèn ambiya' ka'dinto para malaèkat, para malaèkat ka'dinto ketika adu'a dâ' ka Pangèran, maka sareng Pangèran ka'dinto èistijabah. Èngghi sè ampon masyhur hadissa, "Utlubul ilma walau bissin," nyarèya bâ'ân èlmo walau bissin, meskipun èlmo jiyâ bâdâna neng è negeri Cina. Ka'dinto èriwayataghi sareng Ibnu Abdil Bar. Cuman hadissa èngghi bâk dhaif sakonè'. Cuman fi Fadhailil A'mal ta' ponapa. "Utlubul ilma walau bissin." Nyarèya bâ'ân èlmo dâ' ka As-Sin. "Fa inna thalibal ilmi faridatun ala kulli muslimin." Saongghuna orèng nyarè èlmo rèya èfarduwaghi dâ' ka sadhâjâna orèng sè Islam. "Wa innal malaikata tada'u ajnihatiha ridhan bima yasna'." "Wa yad'ullaha laha, wa yad'ullahu lahu." Malaèkat ka'dinto, sobung wa yad'ullah, nah. Ridhon bima yasna. Dhâddhi malaèkat ka'dinto nyabâ' kalèmbângnga malaèkat ka'dinto è bâbâna orèng sè nyarè èlmo. Artèna ponapa? Malaèkat ka'dinto ikut bangga, ikut senneng dâ' ka orèng sè nyarè sè bâdâ neng è jhâlânna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka, manabi orèng samangkèn kan nyarè èlmo cora' kadhi ponapa ènggi? Nyarè èlmo ka'dinto akadhi sesuatu sè èmalessin. Samogâna manabi masyarakat neng è Podai ka'dinto, samogâna ta' sakadhi ka'dinto. Samogâna masyarakat Podai ka'dinto selain mempunyai èlmo, mempunyai akhlak, tettep akhlakul karimah, dâ' ka sè ustad, dâ' ka orèng seppo, dâ' ka orèng sè lebbi omorra lebbi ponapa nyamana, lebbi seppo, ka'dinto tettep bisa ngormadhin. Di dalam sadhâjâna lapisan, poko' sè anyama sè seppo ka'dinto tettep harus dihormat. Orèng samangkèn ma' entara nyarè èlmo. Tapè orèng samangkèn ka'dinto samè saos sareng orèng lambâ'. Orèng lambâ' ngoca', bâdâ istilah neng è orèng lambâ', "Man lam yatrab la yarghab." Mon orèng ta' asik, ya, ta' menyenangkan. Jhâ' sèngana mangkèn mon orèng ta' amaèn TikTok, ta' menyenangkan. Bâdâ TikTok padâ, tadâ', ya? Bâdâ. Èngghi. Mon ta' amaèn TikTok, ta' èkakanca bi' bhârengnga. Dhâggi' bhârengnga pamaso' ka naraka bi' malaèkat ghârâ-ghârâ agoyang. Agoyang ka adâ' ka budi neng è TikTok èngghi ka saka'dissa' ampon. Manabi panjhennengngan mokka' TikTok, maka ka'dinto sè èmaksod, "Man lam yatrab la yarghab." Ah, mon ta' asik, ta' lebur, ta' èkanca'a. Saka'dinto. Manabi orèngnga kèng coma ajhâr, manabi orèngnga ka'dinto kèng coma aibâdâ. He, orèng sè aibâdâ, orèng sè soleh, jhâ' kèdingngaghi orèng sè ngoca' kadhi ka'dinto, panjhennengngan ta' èsiyappaghi untuk makhluk-makhluk sè ka'dinto. Bhâghussa manabi panjhennengngan ghâdhuwân akhlak. Bhâghussa. Jhâ' cegghâ kancana manabi kancana ka'dinto ampon misalla dhâri ghi' kènè' kanca ka'dinto abhâreng sareng panjhennengngan. Abhâreng sareng panjhennengngan dhâri ghi' kènè' amaèn, pas tiba-tiba kancana panjhennengngan ka'dinto atobhât, terro ponapa, terro mondhughâ. Jhâ' cegghâ panjhennengngan ngoca', "Du'aaghi sèngko', mandhâr sèngko'a bisa padâ bi' bâ'en." Kan sè lebbi saè saka'dinto. Kan bâdâ orèng sè sakanca'an. Sè sakanca'an sè biyasana amaèn abhâreng, pas tiba-tiba kancana ka'dinto neggu' kètab. Èkoca' bi' kancana, "Kamma'a, kadhimma'a bâ'en neggu' kètab, cè' ta' kèra dhâddhi apa?" Yâ bhendher ta' dhâddhi apa, jhâ' sampèyan parcajâ dâ' ka kancana. Ta' parcajâ dâ' ka kètab, coba parcajâ dâ' ka kètab. Nampes. Coba panjhennengngan parcajâ kètab, maka èngghi ampon, manabi parcajâ dâ' ka kètab, panjhennengngan parcajâ dâ' ka bhârâng sè ghaib. Parcajâ dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto ta' harus panjhennengngan akadhi ponapa. Kan dhâbuna orèng Quraisy ka'dinto ketika ngoca' ka Nabi Muhammad, "He Muhammad, mon bâ'en dâteng bi' Pangèranna bâ'en, pas bâ'en bergandengan tangan bi' Pangèranna bâ'en, pas Pangèranna bâ'en ajiyâ ngoca', 'Arèya tang nabbhi,' sè cè' nyamanna." Ta' sanèka pèkkèran panjhennengngan ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ampon ècipta'aghi dhunnya, ampon ècipta'aghi alam, sopajâ ponapa? Sopajâ panjhennengngan sadar, sopajâ panjhennengngan ka'dinto dhâddhi dhâ-tandhâ bahwa ka'dinto bâdâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èngghi ponapa? Manabi menurut Imam Maturidi, orèng odi' neng è dhunnya, pas ta' sempet èdâtengngè dakwah Islam. Ta' sempet èdâtengngè dakwah Islam, misalla ghi' orèng bâdâ neng è Daya, misalla ghi' ka'dimma, Islam ta' maso'. Pas orèng jiyâ tettep ta' parcajâ jhâ' Allah ka'dinto sèttong, jhâ' Allah ka'dinto Ahad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, maka orèng ka'dinto ghu'-lagghu' tettep èsèksa akadhiyâ orèng-orèng kafir. Tapè menurut Imam Asy'ari kan bhunten, harus bâdâ alam dhimèn salastarèna bâdâ alam, bâdâ rasul sè menyampaikan. Manabi alam malolo, akadhi Nabi Ibrahim, arè mata arè, Pangèran apa enjâ', yâ? Masih bânnè Pangèran. Malem compet, Pangèran ta' kèra. Kata èdâtengngè rasul. Langsung sareng Allah èparèngè ponapa kesadaran. Maka sè saka'dinto dhâbuna Imam Al-Asy'ari, ponapa bâdâ alam ka'dinto bâdâ tatandhâ, ta' cokop dhâri ka'dinto manabi sobung rasul, maka tettep ta' èadhâb sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alias napa menit, pon? Lanjut ta' lanjut, Pak? Aduh, kaulâ lesso sampèyan ghi' buru dâteng. Kaulâ onjhângan dhâri pagi. Dhâddhi, ponapa, samogana ka'dinto dhâddhi, ponapa, Gedhung As-Sadat ka'dinto bukan hanya tempat belajar ketika beliau Sayyidil Walid rabu dâ' ka, ponapa, Pulau Podai Sepudi ka'dinto ketika bhuto atawajjuh, bhuto hojâghân, maka langsung bâdâ tempat ka'dinto. Bahkan ketika ponapa èngghi misalnya bâdâ para masyayikh sè rabu sabâ' neng aula ngèrèng, karena sadhâjâna sè penting ngarep barokah dhâri para masyayikh. Samogana sè terakhir dhân kaulâ mator dâ' ka panjhennengngan, samogana panjhennengngan ka'dinto èbâles sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala ponapa sè sadhâjâna panjhennengngan. Panjhennengngan sè ampon nyombhâng beddhi, panjhennengngan sè ampon nyombhâng ponapa bâto, panjhennengngan sè ampon nyombhâng tenaga, sadhâjâna mandhâr èparèngè bâlessan sè langsung dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka saka'dinto saos dhâri bhâdhân kaulâ, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.